Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar. 8'e sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz uzman aile ve GETAT hekimi uzman doktor Esin Doğru. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Tekrardan merhabalar. Merhabalar. Depresyon nedir? Belirtileri ve alternatif çözüm yolları nelerdir? Halk arasında depresyon olarak bilinen bu durum majör depresif bozukluk olarak tabii bir isimlendirmesi var ve bunun pek çok alt başlığı var. İşte distimik bozukluk, premenstrüel sendrom, premenstrüel hastalık, postpartum depresyon olarak adlandırılan yine gebelik sonrası depresyon gibi pek çok alt başlığı var aslında. Bazı dönemlerde böyle üzüntülü olduğumuzda, başımıza kötü bir şey geldiğinde üzüntülü hissetmemiz, kendimizi bıkkın, çaresiz hissetmemiz çok normal. Ama bu 2 haftadan daha uzun sürdüğü zaman veya günlük aktivitelerimizi zorladığı zaman, çok uzun bir süre motivasyonsuz hissettiğimizde, yaşantımızı zorlaştırmaya başladığı zaman tanı değeri yükselen bir durum haline geliyor. Ve pek çok fiziksel semptom da aynı zamanda hissetmeye başlıyoruz. 2 haftadan sonra kişi motivasyonsuzluk, günlük aktivitelere katılmakta zorluk, konsantrasyon bozukluğu, uyku bozuklukları, aşırı yeme davranışı veya iştahsızlık, bu türlü düşüncelerin içerisinde kendisini bulduğu zaman biz buna depresyon tanısı koyabiliyoruz. Tabii ki bu tanıyı bir hekimin koyması gerekmekte ve bununla ilgili acilen bir tedaviye başlanması gerekmekte. Dediğim gibi çok farklı tipleri de olabiliyor. Bazen bir vitamin eksikliği de depresyon gibi bir tablo ortaya koyabiliyor. Veya bir mesela Hashimoto tiroiditi aynı depresyonmuş gibi gölgelenmiş bir şekilde kişide seyredebiliyor uzun yıllar. Bununla ilgili bir tedavi almakta da kişi geç kalıyor. Ben zaten hani şu hastayım, o hastalığa sahibim. Ondan dolayı da depresif hissetmem çok normal gibi düşünüp tedavide de gecikebiliyor. Bu tanılar üst üste de binebiliyor. Burada biraz daha doktor kontrollerinin sık olması ve doğru bir bakış açısıyla hastaya yaklaşılması çok kıymetli. Bu anlamda çözüm yollarından da bahsederseniz kısaca hocam seviniriz. Ya depresyon çok şükür ki tedavisi olan bir hastalık. Gerek ilaç tedavileri, gerek psikoterapiler kişilere gerçekten fayda sağlayabilmekte. Aynı zamanda hafif depresif bozukluk, aynı zamanda hafif depresyon yine akupunkturun da ilgi alanına girmekte. Burada vücuttaki serotonin salınımını, endorfin salınımını artırabiliyorsunuz akupunkturla. Vücutta biliyorsunuz ki bir takım akan enerji ağları var. Bu da bloklandığı zaman kişi bazen bir ameliyat geçirebiliyor, önemli bir çocukluk travması olabiliyor veya hani sevdiği birini kaybedebiliyor. Günlük hayatımıza bizi bağlayan iş kaybı gibi durumlar devreye girebiliyor. Yani pek çok sosyokültürel, ekonomik sebepler depresyonun nedeni olabiliyor. Ailede birinin depresif olması bile bir neden oluşturabiliyor. Bu durumda da hani kişiler durumun başında kendi durumlarını fark ettikleri zaman, depresyona doğru bir gidiş olduğunu fark ettiği zaman alternatif tedavi yöntemlerini de ilaçsız bir şekilde deneyebilirler. Burada da çok güzel sonuçlar alabilirler. Kısa sürede kendilerini daha iyi hissediyor, yaşama daha doğru bakıyor ve enerjisini dengelemiş bir hale gelebilirler. Şimdi hocam depresyonla beraber hatta işte artık çağın hastalığı diye anılmaya başlandı bu depresyonla Kesinlikle birlikte. öyle. Panik atak, anksiyete gibi durumlar da var. İsterseniz panik atak ve anksiyete içinde alternatif tedavi yöntemleri var mıdır? Bunlarla nasıl başa çıkmak lazım? Bu konuda da bizi bilgilendirirseniz sevinirim. Kesinlikle depresyon ne kadar zorsa neredeyse bir diğer uç, panik atak da bir o kadar zor bir hastalık. Yani düşünün, toplu taşımadasınız, çıkamıyorsunuz ama aniden gelen bir işte çarpıntınız başladı. Ne yapacağım telaşına düşüyorsunuz. Ya aklımı kaybedersem, ya burada çılgınca bir şey yaparsam diye düşünmeye başlıyorsunuz ve bunları düşündükçe çarpıntınız da artıyor.
Yani korkunç bir senaryo bence. Gerçekten bunu yaşayanları anlayabiliyorum ve gerçekten yardımcı olmak istiyorum. Bu bir yerden sonra da nasıl hissediyorsunuz biliyor musunuz? Ya hastalığın çeşitli evreleri var. Şimdi en başta ara ara panik atak geçiriyor kişi. Panik atak geçirirken fiziksel semptomlar var. Yani gerçekten çok ciddi, kalbiniz çıkacakmış gibi çarpıntı hissediyorsunuz. Nefes alamıyorum, nefessiz kalırım diye hissediyorsunuz. Terleme, işte soğuk soğuk terleme olabiliyor. Bayılma hissiyatı olabiliyor. Ve çok sıklıkla da bir an önce kendini ilk acil servise atıyor hasta. Yani ciddi bir oranda panik atak hastası var ve o kadar şiddetli fiziksel semptom yaşıyor ki bunun gerçek bir hastalık olduğunu düşündürtüyor. Doktor geziyor. Her doktor iyi, hiçbir problem görmüyorum. Panik atak olabilir, yani psikolojik olabilir diye hastaya dönüşte bulunuyor. Ama kişi bu kadar semptom yaşayınca bunun psikolojik olduğunu ilk planda kabul edemeyebiliyor. O yüzden farkındalığın artırılması çok kıymetli. Gerçekten panik atak bu kadar ciddi fiziksel semptom verebiliyor. Neyse ki şükürler olsun ki bunun da çözümü var. İlerleyen evrelerini anlatayım, çözümü ondan sonra anlatayım. Kişi panik atak birkaç kere geçiriyor. Artık bazen hani yardım alamayacağı durumlardan bir yerden sonra kaçınmaya başlıyor. Yani işte toplu taşımaya girmek istemiyor, toplu organizasyonlara katılmak istemiyor ya böyle bir şey yaşarsam diye yalnız kalmaya başlıyor ve beklentisel bir durum oluşuyor artık. Yani kendini geri çekmeye, sosyal olarak izole olmaya başlıyor. Bu da üzücü bir şey. Bir yerden sonra ya hasta olursam, ya ölürsem, ya aklımı kaçırırsam biraz da hastalık korkusu da tetikleniyor. Uzun süreli bir kaygıya dönüşüyor bu. Yani panik atakla başladı ama anksiyete bozukluğu kaygı olarak devam ediyor durum. Eğer tedavisiz kalırsa. Burada mükemmel yine dediğim gibi en başta psikoterapi de çok kıymetli. İlaç tedavileri de çok kıymetli. Bunları kesinlikle gerektiği yerde devreye koymak gerekiyor. Bilişsel davranışçı terapi gerçekten burada çok kıymetli. Nasıl nefes alacağını öğrenmesi kıymetli. Aynı zamanda dediğim gibi burada yine alternatif tedavi yöntemlerinden yararlanabilir. Bunlardan birisi akupunktur, bir diğeri bah çiçekleri terapisi, yine nefes terapileri gibi kendini koruyacağı, başlamadan olayı çözebileceği bir takım davranışsal çözümlemelerle, telkinlerle. Yani nefes terapileri, doğru nefes almayı öğrendiğinizde zaten o kadar ciddi bir panik duygusuna kapılmıyorsunuz. Yani gerçekten hastalıklarla, ruhsal durumlarında hastalıklarla direkt olarak böyle döngüsel birbiriyle direkt olarak bağdaşık ve hangisinin önce tetiklendiğini çoğu zaman bilemiyoruz. Bazen fiziksel bir rahatsızlık ruhsal semptom verebiliyor. Fiziksel rahatsızlığı çözdüğünüzde ruhsal kendiliğinden rahatlayabiliyor. Bazen de tam tersi ruhsal bir kaygı, yoğun bir stresten geçiyoruz. Artık vücut bir çeşit kronik strese maruz kaldığı için hem vitamin, mineralden de yiyor. Yani yine adrenal yorgunluk dediğimiz uzun süreli yorgunluğa maruz kalmaktan ötürü de birçok şeye tahammülü zayıflıyor gerçekten. O da psikolojik durumlar yine fiziksel semptomlara ilerleyen dönemde neden olabiliyor. Ama bunların başlangıç evresinde mükemmel ilaçsız tedavileri var. İlaç gerektiği zaman kesinlikle kullanılmalı. Psikoterapiler muhakkak destek alınmalı. Ama insanlarda hani ilaçsız ben bunu kendi kendime çözebilir miyim? Veya hani bir uzmandan, bir doktordan ilaçsız destek alabilir miyim diye düşündüğü noktada bence akupunktur değerlendirilmesi gereken bir tedavi yöntemi. Bu tedavi, ilaçlı tedavi döneminde bu ilaçların da hani beklenmeyen bir etkileri olabiliyor mu? Aslında tedavi etmeye çalışırken farklı bir şey gelişebiliyor mu? Hani ruhsal anlamda. Yani benzer durumları duyuyoruz. İşte daha korkusuz olabiliyorlar. Daha önce yapmadığı davranışlarda bulunabiliyorlar. Yani böyle bir şey olabiliyor mu? Yani şöyle bir davranış ben gözlemliyorum. Hasta mesela panik atak geçiriyor. Bir yerden sonra kabulleniyor. Evet bu bir psikolojik hastalıkmış. Ondan dolayı ilaç almaya başlıyor. Ama kontrollerine gitmiyor. Yani bir doktor onu kontrol etmiyor. Bu durumda da ilaç fazla gelebiliyor. Bir miktar manik durumlar devreye girebiliyor. Manik dediğim işte aşırı özgüvenli. Yani olması gerekenin
üstüne çıkıldığı durumlar gerçekleşebiliyor. Çokça para harcanan bir dönem, hiçbir şeyden korkulmayan dönemler yaşayabiliyor gerçekten kişiler. Tetikleyici unsurlar da devreye girebiliyor. Ama ben doktor kontrolünde giden birinin kolaylıkla hani böyle durumlardan yaşamadan sürecini yönetebileceğini düşünüyorum. Ama olaya şöyle bakmak lazım. Yani her gün bir ilaçla, bir medikasyonla kendimi kontrol altına mı almalıyım? Özellikle başlangıç durumlarında, kişi çözebileceğini düşündüğü durumlarda. Yoksa bunu bazı davranışsal yöntemlerle çözebileceğim, bende kaygı yaratan, bende panik yaratan şeyler var mı hayatımda? Çözebileceğim, vitamin, mineral eksiklikleriyle çözebileceğim şeyler var mı? Veya ilaçsız yöntemler var mı diye bence araştırılması gerekir. Zaten bir hekim böyle bir kişi geldiği zaman karşısına bunu diyecektir. Sadece psikoterapiden gidebilirsiniz. İlaç için erken gözlemleyelim diyebilir. Siz muhakkak ilaç kullanmalısınız, şimdi başlıyorum diyebilir. Veya şu alternatif yöntemlerden yararlanabilirsiniz diyebilir. Veya hastane yatışı kararı alabilir. Bu tamamen hekimin inisiyatifinde olan bir konu. Evet. Verdiğiniz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim. Bugünkü konuğumuz uzman aile ve GETAT hekimi uzman doktor Esin Doğru. Verdiği bilgiler için kendisine çok teşekkür ediyoruz. 8'de sağlık kaldığı yerden devam ediyor.